Кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗн варри тӗлне Раҫҫейре чӗрчунсем уртаракан чирпе аптранӑ 570 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен 117-шӗ Атӑлҫи федераци округӗнче. Вӑл шутра хӑрушӑ амак килти выльӑх-чӗрлӗхпе йытӑ-кушака ернӗ тӗслӗх те сахал мар. Ку енӗпе республикӑри лару-тӑру пирки Чӑваш патшалӑх ветеринари службинче ирттернӗ брифингра каласа кӑтартрӗҫ. Тӗплӗнрех Оксана Верликова сюжетӗнче. Уртаракан чир хӑрушӑ йышшисенчен пӗри. Ҫынна ку амак ерсен ӑна вӑхӑтра сиплемесен пурнӑҫран уйрӑлма та пулать. Иртнӗ вунӑ ҫулта республикӑра ку чирпе аптранӑ чи нумай тӗслӗх 2015-мӗш ҫулта пулнӑ. Вӑл вӑхӑтра иккӗмӗш ҫул тискер чӗрчунсем валли эмел илсе килме пӑрахнӑ пулнӑ. Ун чухне 70 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Уртаракан чире хирӗҫ кӗрешмелли пӗрремӗш мел вӑл вакцинаци. Кӑҫалхи ҫичӗ уйӑхра республикӑри хуҫалӑхсенчи икҫӗр пине яхӑн тата килти 157 пин чӗрчуна эмел панӑ. Ку ӗҫе ветеринари служби тӳлевсӗр йӗркелет. Ҫавна май килти выльӑха вӑл шутра йытӑ-кушака та ҫулсерен уртаракан чиртен сыхланма пулӑшмалла. Хваттерте усраканнисене те ку амак лекме пултарать. Урамри атӑ-пушмакран, япаларан. Ҫавӑнпа та вӗсем пирки те манмалла мар. Пирӗн паянхи кун Чӑваш Республикинче тӑватӑ случай регистраци тунӑ. Пӗр случай пулнӑ Козловский районта, пӗр случай Ибрес районӗнче. Халь икӗ случай пирӗн пулнӑ Шупашкар хулинче. Кунта урнӑ пулнӑ килти пурӑнман кушаксем, пӗр кушак ачана ҫыртнӑ пулнӑ. Ҫавӑн пек пирӗн халь мӗн пулнӑ мероприятисем, ветеринар санитарный мероприятисем иртеҫҫӗ. Дезинфекционный мероприятисем, ҫемьех та вакцинаци тӑватпӑр, йӗри-тавра кӑҫта урнӑ чир кӑҫта тупнӑ пулнӑ. Кӑҫал Чӑваш Енре тискер чӗрчунсем валли 26 пин доза вакцина илсе килнӗ. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр пысӑк парти ҫитмелле. Ветеринарсемпе сунарҫӑсем им-ҫама вӑрмансенче тирӗсем ҫӳрекен лаптӑксене хурса тухаҫҫӗ. Уртаракан чирпе ытларах чухне шӑпах вӗсем чирлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах йытӑ-кушакпа чӗрӗпсем те час-часах аптӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та килтӗрӗшне килсе ернӗ тискер чӗрчун патне пыма, ӑна тытма юрамасть. Кун пирки ачасене те асӑрхаттарсах тӑмалла. Урнӑ чир чирлени пирки калас килет. Сӗлӗке юхтарать. Кушак та, йыт та малтан усӑм вот ачашланаҫ ҫын патне пырса, но кайран илсе ҫыртма та пултараҫ. Никам та уна пӗлме пултараймасть. Ҫавӑнпа кушаксене палламан кушаксене, йытсене вот юлашки случай те пӗр кушак выртнӑ обочинӑра ҫул панчӗ, ҫампиксене тытмалла мар, горячий телефон горячей линипе сообщать тумалла ветслужбӑна, усӑ мӗнпур ӗҫсене, профилактический ӗҫсене ирттереҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ветеринари служби Чӑваш Енри пысӑк хуласенче ку амакран сыхланма пулӑшас тӗллевпе куҫса ҫӳрекен пунктсем йӗркелеме палӑртать. Унта кашни кӑмӑл тӑвакан хӑйӗн чӗрчунне уртаракан чиртен вакцинаци тутарма пултарать. Чӑваш Ен кӑларӑмали Оксана Верликова, Святослав Петров.